أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуръанна Дала вай пайхамар тӀе доссийна муӀжизатех уггар доккха муӀжизат ду иза. Уггар доккха муӀжизат ду вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала дуьнен чу ваийтучу хенахь, пайхамаралла доссош хенахь, язъян хууш воцуш, еша хууш воцуш Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваийтина. И гӀари Хьира чохь Ӏибадат деш волу Жабраил-малик шега доьссича, «اقرأ باسم ربك الذي خلق», дуьххьара аят цо шега доссийча, ахь дӀадеша, я Мухьаммад, хьо кхоьллина волчу хьайн Делан цӀарца ахь дӀадеша аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна делла хилла долуш долу жоп хӀун ду? «ما أنا بقارئ», ша деша хууш вац. ШолгӀа: «اقرأ باسم ربك الذي خلق», хьо кхоьллина волчу хьайн Делан цӀарца дӀадеша аьлча, Жабраил-малико аят шена тӀедеача, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ما أنا بقارئ», ша деша хууш вац. И сиратехь Делан элчан дахар дуьйцуш вайн массарна а гина ду иза, вай массара а дешна а ду иза. ТӀаккха и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, еша хууш воцуш, язъян хууш воцуш, Дала дуьнен чохь 40 шаре хӀунда ваьккхина хилла техь, цуьнан бахьана хӀун ду техь аьлча вай дӀа ойла йичи, иза Дала ша доссош хилла долуш долу, и сийлахь долуш долу муӀжизат, и уггар доккха хилла долуш долу муӀжизат Дала шен элчанна тӀе и доссош хенахь, иштта Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьйга а яздина доций, Макки чохь болуш болу, Делан элчанна дуьхьал хилла болуш болу керстанахана хаийтар дуьхьа. Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, еша хууш воцуш, язъян хууш воцуш Дала дуьнен чу ваийтина, 40 шаре ваьккхина. Лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала оцу Къуръанца Ӏамал ян лойла вайна, и Къуръан Ӏамадар лойла вайна, оцу Къуръанах хьаболуш хилла болуш болу пайда, и Къуръан дешарца, и Къуръан дагахь Ӏамадарца, цуьнца Ӏамал ярца, Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما». Дала оцу китабаца, оцу Къуръанца цхьадолу къаьмнаш Дала дарже хьалаойур ду хьуна дуьнен чохь, кхана догӀур долуш къематдийнахь, тӀаккха «ويضع به آخرين». Дала кхидолуш долу къаьмнаш оцу Къуръанца Дала ша охьатаӀор ду хьуна боху. И Къуръан Ӏамо а ца гӀерташ, и дагахь Ӏамо а ца гӀерташ, и тӀера деша Ӏамо а ца гӀерташ, цуьнца Ӏамал а ца еш лелаш хилла болуш болу нах Дала ша дуьнен чохь, кхана догӀуш долуш къематдийнахь, тӀаккха даржашкахь лаха охьабогӀур бу ша боху. Тахана хӀокху махкахь, хӀара мохк, хӀара къам Дала айар бахьана хӀун дара аьлчи, хӀокху махкахь дӀайоьхна хилла йолуш йолу хьафизш-школаш, Къуръан дагахь Ӏамош йолу хьафизш-школаш яра, тӀаккха иза вай паччахьан беркат ду. И Къуръан цара Ӏамийча, царна латта а деш, таханлерчу дийне кхаччалц хьавогӀуш ву. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «خيركم», шух уггар диканиг, «من تعلم القرآن», и Къуръан Ӏамийнарг ву хьуна, «وعلمه», ша и Къуръан дӀахьехнарг ву хьуна. Лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала и Ӏамийначарех, и дӀахьехначарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين.